Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Зыуэ щыт Урысей партым ӏэ хуэӏэтыныр щекӏуэкӏынум ипэ къихуэу къэралым праймериз зэхэтащ. Кисловодск щекӏуэкӏа Вагъуэхэм я симфоние зи фӏэщыгъэцӏэ Урысейпсо зэпеуэныгъэм текӏуэныгъэр къыщихьащ Сэтэней къэфакӏуэ гупым. Хьэбэз и деж щызэхэтащ спортымкӏэ СССР-м щӏыхь зиӏэ и мастер Аргун Юрэ Абубэчыр и къуэм и фэеплъ турнирым и япэрей зэхыхьэр. Майм и щэщӏ махуэм уэшхуэ щӏэту къешха уэшхым Хьэбэз, Абазэ, Усть-Жугуты районхэм я къуажэ щхьэхуэхэм хэщӏыныгъэшхуэхэр къахуихьащ. Нэри пэри ехь жыхуаӏэ псыдзэ къуажэ уэрамхэм дэтащ, Абазэ районым хиубыдэ Елбыргъэн, Хьэбэз районым деж Али-Бэрдыкъуэ къуажэм, Усть-Жугуты районым щыщ Новэ-Жугуты къуажэм жэуэ. Уэшхуэм мэкъумэш хъызмэт къэкӏыгъэхэр зэуэ ириудащ, къэнэжари псыдзэм кърихьэхащ. ӏэщӏагъэлӏхэм хэщӏыныгъэхэр къахутэ, МЧС-м я комиссхэр мэлажьэр, ахэм къабж дунейм и къэхъукъащӏэм хъызмэтхэми, къызэрыкӏуэ уней пщӏантӏэ хадэхэми зэраныгъэу къахуихьар. Зыуэ щыт Урысей партым ӏэ хуэӏэтыныр щекӏуэкӏыным ипэ къихуэу къэралым праймериз зэхэтащ, майм и тӏощӏрэ плӏым къыщыщӏэдзауэ майм и щэщӏым нэс. Тхьэмахуэ махуэм пщэдджыжьым сыхьэтыр им къызэӏуаха хэхыпӏэ тхущӏым я деж щекӏуэкӏащ ӏэ ӏэтыныр. Мы къэрал ӏуэхугъуэм хэтащ ди хэгъэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашиди. Зыуэ щыт Урысей политикэ партым къыбгъэдэкӏыу Къэрал Думэм и еянэ зэхуэшэсыгъуэм хахыну депутатхэм я кандидатхэр гъэлъэгъуэным теухуа ӏэ ӏэтыным хэтащ республикэ лӏыщхьэм и гъусэу щӏыпӏэ муниципалитетхэм я тхьэмадэхэри, ахэм къулыкъу щызыщӏэхэри, мыдрей къызэрыгуэкӏ хэхакӏуэхэри. ӏэ ӏэтыныр екӏуэкӏащ электроннэуи, ущӏыхьэу бюллетенхэр хэхыпӏэм и деж ибдзэуи, сытми щхьэж зэрыхуэтыншым хуэдэу ӏэ иӏэтащ. И ныбжьыр илъэс блыщӏрэ щырэ ирикъуа къудейуэ, майм и 35 махуэм дунейм ехыжащ ди лъэпкъэгъу артист, Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ адыгэ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Мэремыкъуэ Хъусен. Хъусен игъэзащӏэ уэрэдхэмкӏэ цӏыхубэм хуабжьу и гъунэгъуу щытащ. Артистыр утыку ихьа нэужь ӏэгуауэшхуэ хуаӏэту, апхуэдэу адыгэ зыщыпсэу дэнэ лъэныкъуи пщӏэшхуэ къыщыхуащӏу дунейм тетащ. Мэремыкъуэ Хъусен и цӏэм адыгэ уэрэдымрэ пшыналъэмрэ зэрыпсэу адыгэ гъуазджэм ехьэлӏауэ лъэхъэнэшхуэ епхауэ лъэужь къытхуигъэнащ. Къэрэшей-Шэрджэсми Къэбэрдей-Балъкъэрми я цӏыхубэ артист Мэремыкъуэ Хъусен и концерт здемыкӏуэкӏа адыгэ щӏыналъэ къэгъуэтыгъуейщ. Ди лъэныкъуэмкӏэ къэкӏуами, дэри ӏуэху тщӏыуэ дыкӏэлъыкӏуэу тетхами, ди телевидением и архивым куэду къыхэнащ Хъусен игъэзащӏэ уэрэдхэри езым жиӏа и псалъэхэри. Сэ си псэм хэлъым ещхьу Шэрджэсым ис адыгэхэр фӏыуэ солъагъур. Сыту жыпӏэмэ, куэдрэ сыщыӏащ, куэдрэ концерт щыстащ икӏи ныбжьэгъу куэд щызиӏэщ. 1390 и гъэм февралым и пщыкӏутхум Бахъсэн районым къыщыхъуат Хъусен. Макъ гъэщӏэгъуэныщэ зэриӏэм пасэу гу лъатати, еджапӏэ нэужьым Налшык дэт музучилищэм щӏэтӏысхьат, и къулыкъущӏэгъуэр къыщысым армэм здраджами, зыхуэза Куйбышев гарнизоным и ансамблым и солистуи щытащ, Куйбышев дэт музучилищэми и щӏэныгъэм щыпищат. Итӏанэ Налшык къэкӏуэжа нэужьи, езыр зыщӏэсауэ щыта училищэм и деж и еджэныр щынигъэсыжат. Абы иужь ищхьэ щӏэныгъэ щызэригъэгъуэтат Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым. Куэд щӏа, мащӏэ щӏами, абы лъандэрэ текӏыжа илъэс щэ ныкъуэм щӏигъум зэпымыууэ утыку ита артист Мэремыкъуэ Хъусен. Музыкальнэ образу къигъэщӏахэр, композицэу цӏыхум я пащхьэ ирилъхьар апхуэдизымкӏэ куэд мэхъури, ар къебжэкӏыгъуейщ, ауэ нэхъыбэу тегъэщӏапӏэ ищӏыр цӏыхум пщӏэ хуэщӏыныр, цӏыхур фӏыуэ лъагъунрат. Ар къыхэщт и дэтхэнэри уэрэдми. Дэ дыцӏыхущ псори, мылӏэжыну зыри дыкъигъэщӏакъым. Иджыпсту цӏыхур къапщтэмэ-щэ тӏэкӏу моуэ языныкъуэхэр щыкӏауэ щытщ. Зэрыцӏыхур ящыгъупщэжауэ пщӏэрэ? Гъащӏэм пхуигъэкӏуащ пцӏы хэмылъу, зыкъомыкӏэ гъащӏэр къуаншэщ, сыту жыпӏэмэ иджыпсту мы къэралыр зэрыт утыку дыкъызэрына зэманым теухуауэ щэн къэщэжынымрэ сомрэ фӏэкӏ напэ ямыӏэу цӏыхур ищӏа. Мэгузавэри цӏыхум сом къыздрахынумкӏэ лъыхъурэ ауэдэу ищӏащ, ауэ тӏум щыгъуэми узэрыцӏыхур пщыгъупщэн хуейкъым. Ей, фыгумащӏэхэ цӏыхухэ, жи, дывгъэгумащӏэ къудей. Ей, фыгумащӏэ, си къуэшхэ, дывгъэгумащӏэ къудей. Дывгъэгумащӏэ, цӏыхум цӏыхуфэ едвгъэплъ, цӏыхум лей едвмыгъэх. Ари Къурӏэным икӏ, Библием икӏ итыр ар дыдэращи, ар уэрэдуи дгъэзащӏэмэ, си гугъэмкӏэ, нэхъ я гур нэхъ щабэ хъунщ. Союзпсо, Урысейпсо, республикэпсо зэпеуэу Мэремыкъуэ Хъусен зыхэмытар къебжэкӏыгъуейщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и республикэ радиом и адыгэ редакцэм и фонд закъуэм къыхэнащ уэрэду щищым щӏигъу и макъ къызэрымыкӏуэмкӏэ гъэзэщӏауэ. Апхуэдэ къабзэу ди дежи радиоми телевидениеми къыхэнащ Хъусен и макъ жьгъыру телъыджэмкӏэ игъэзэщӏа уэрэд гуимыхужхэр. Дагъыстаным и лӏыкӏуэу Къэрэшей-Шэрджэсым щызэхэтым и хьэрычэткӏэ республикэр илъэсищэ зэрырикъум ехъулӏэу ди хэгъэгум икӏри хьэщӏапӏэ щыӏащ творческэ делегацэ ин. Лӏыкӏуэхэм я гъусащ ди телекомпанием икӏа тезых гупри. Зэгъунэгъухэр щызэкӏэлъыкӏуэкӏэ я зэхуаку хуабагъэ, дахагъэ, къуэшыгъэ дэлъщи аращ. Зэкъуэш зэхуэхъуа хэгъуэгухэм я пщэрылъри аращ а зэпыщӏэныгъэхэр нэхъри нэхъ быдэ, нэхъри нэхъ хуабэ щӏыныр. Лӏыкӏуэхэм яхэтащ адыгэ творческэ лэжьакӏуэхэри. Дэ ди делегацэм и ӏэтащхьэу нэкӏуар мэр города Карачаевска Додаев Альберт Асхадович. Ауэ къызэрымыкӏуэу дигъэдэха. Мэрым и статусыр къыщыуиткӏэ делегацэм. Уэ уприглашать узыщӏари, уэ цӏыху къыппэщӏэхуэхэми абы уегъэин апхуэдэ цӏыхушхуэ ущигъусэкӏэ. Мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм Къардэн Заремэ къызэрыхэхутами и гугъу кӏэщӏу къытхуищӏащ. Сыхэхуа зэрыхъуари ари жысӏэнщ, сэ сызэрыхэхуа хъуар ара. Дагестаным жысӏагъэхэр сызэреджауэ щытар. И сыт щыгъуи Дагестаным сэ сыпыщӏауэ сыщытщ. Сыту жыпӏэмэ, абдей си однокурсникхэр хуэдэу сиӏэ, однокурсницэ хуэдэу сиӏэщи, абыхэм сапыщӏащ, къысхуатхэ, яхузотхыжхэ. Илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, встречэ диӏэ щытауэ абы сэ приглашать сащӏу сыкӏуауэ щыта. Дызэпыщӏэжа дыхъуа нэхъи нэхъыфӏу. И мы гъэм январым 100 лет хъут Дагестанри, а столетие Дагестаным клипитӏ зэхэслъхьауэ щыта. И цӏэри арат, Ах, Дагестан, страна прекрасных гор жэуэ. А клипыр мыдей представительство правительства Дагестана в КЧР, абы яӏэщӏыхьэри, зэрыӏэщӏыхьа щӏыкӏэ сэ сцӏыхукъым, яӏэщӏыхьэри, ар Дагестаным ихьщ аби, я правительствэм ялъэгъуа, Министерство культурэм ялъэгъуа, Министерство национальностым ирагъэлъагъури, абы кърагъэкӏщ, абы ягу ирихьауэ къыщӏэкӏын си клипри, ну, сэ хуэдэу лъагъуныгъэ куэд Дагестану абы хэслъхьа, потому что а щӏыгум сэ сигъэса, фӏы къысхэлъми, сыт хуэдэ мы сиӏэми, ара сэ абы знание къызэзытари, лъащӏэ къызэзытари Дагестанра. Нобэ сэ сщӏэлэжьэфри, зыгуэрэ щӏыжысӏэжыфри абы къызата сэ си преподаватель сиӏам, си профессорхэм, си академикхэм абы знание къызатара нобэ сызэрыпсэур. А клипыр щалъагъум, Министерство культурэми, Министерство национальностми грамотитӏ къысхурагъэхьахэм дей колледжым и дей, представитель Дагестаным дей ди колледжым къакӏуэр аби официальнэу а грамотэхэр къызатыжахэ, пщӏэшхуэ къысхуэщӏа и как подарок от Дагестана делегацэм сыхагъэхьэщ аби, абы сызэрыхэхуа зэрыхъуар ара. Дагъыстаным и Казбекскэ, Левашинскэ районхэм, Дербент къалэм жэуэ зэкъуэш зэпыщӏэныгъэ зэхуаӏэщ ди республикэм и Къэрэшей районымрэ ахэмрэ. Туристхэр, абы къинэмыщӏауэ, республикитӏым ярыс сабийхэр зыгъэпсэхуакӏуэ зэкӏэлъыкӏуэныр, мэкъумэш хъызмэтым елэжьынымкӏэ щхьэж иӏэ опытымкӏэ зэхъуэжэныр, артистхэр гастролкӏэ зэкӏэлъыкӏуэныр, нэгъуэщӏ экономикэ, щӏэнхабзэ ӏуэхухэри къызэщӏеубыдэр лъэныкъуитӏми зэдащӏа зэгурыӏуэныгъэу республикэм я къулыкъущӏэхэм ӏэпэ зыщӏадзахэм. Делегацэ, конечно, хэтахэ пэмыщӏ цӏэрыӏуэшхуэхэу, ди театрхэм и актерхэр, причем поющие актеры очень известные, именитэхэу, цӏэшхуэ зиӏэхэр псори яхэтахэ, делегацэр хуабжьу делегацэфӏу щытахэ, ауэ къызэрымыкӏуэу дызэгурыӏуэу дыщыӏахэ, дэри дагъэдэха, дэри зыхэр дгъэдэхауэ къыщӏэкӏын, псори дызэхуэрэзэу дыкъэкӏуэжахэ. Кавказым ис цӏыхубэхэм зэпыщӏэныгъэ быдэ яӏэныр, зэкъуэшыныгъэкӏэ зэкӏэлъыкӏуэныр сыт щыгъуи пасэм псэуа нэхъыжьхэм яку дэлъу щытащ. Ахэр къэгъэщӏэрэщӏэжыныр нобэрей цӏыхухэм я пщэ къызэрыдэхуэр мыпхуэдэ зэхыхьэхэми щӏагъэбыдэ. Адыгэ псалъэжьыр абы и щыхьэт тохъуэ узэкъуэтмэ, улъэщщ жыхуиӏэр. Къардэн Заремэ, Джанкиозовэ Мединэ, Токов Рашид сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь ди къэхъукъащӏэ нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Шэджагъуэ нэужьым уэшх къешхынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритхум нэс секундым икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ хырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибгъу хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ хырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ хырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъынущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градус тӏощӏрэ тхурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321-Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Ластерика! Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 296 58. Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждет журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Мы вечно заняты и вспоминаем о своем здоровье только тогда, когда оно само напомнит о себе. Полис ОМС – это ваша защита. Он гарантирует ваши права на бесплатную медицинскую помощь. Как найти своего страхового представителя? Это просто. Звоните по телефону контакт-центра, указанному на памятке, полученной вами при выдаче полиса ОМС, или на сайте вашей страховой медицинской организации. Все крупные страховые медицинские компании имеют круглосуточные колл-центры, в которые можно дозвониться в течение 20 секунд и получить ответ на интересующий вас вопрос. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования. Урысейм и курыт еджапӏэхэр къэзыухахэм зыуэ щыт къэрал экзаменхэр дыгъуасэ ятын щӏадзащ. Мы гъэм къыхыхьа зэхъуэкӏыныгъэхэм ящыщ ЕГЭ-р зытхэр ищхьэ еджапӏэхэм щӏыхьэн зи мурадхэращ. Къэрэшей-Шэрджэсым дыгъуасэ химиер ятащ нэрыбгэ щитхурэ блыщӏрэ плӏым, литературэр бгъущӏрэ зым, географиер зытахэр нэрыбгэ тӏощӏрэ бгъурэ мэхъу. Абы папщӏэ хэгъэгум къыщызэрагъэпэщат экзаменхэр здыщат щӏыпӏэу пщыкӏух. Абы ящыщ зым и унафэщӏу щытар Аргун Фатимэщ. Сабийхэр экзаменым хуэдгъэхьэзыра, еджапӏэр экзаменым хуэгъэхьэзыра, кабинетитӏыр сабий сымаджэхэм ятегъэпсыхьа, ахэр зыхуэныкъуэнур, ахэр псори дгъэхьэзыра, санпиным и лъэныкъуэкӏэ кабинету хъуам псори хуэхьэзыр, псыхэр щӏэт. Езы сабийхэм сахъуэхъуну сыхуей, нобэ япэрей экзамен зытхэр къадэхъуну. Роттердам щекӏуэкӏа Евровидение зэпеуэныгъэм Урысейм къыбгъэдэкӏыу уэрэд жызыӏа Манижэ и бостейм адыгэ ныпым и теплъэр тетащ. Ар куэдым гъэщӏэгъуэн ящыхъуащ. Иужьым къызэрыщӏэкӏамкӏэ, уэрэджыӏэм ар хуезыгъэхьар Хьэбэз къуажэм щыщ бзылъхугъэхэращ. Абы теухуауэ девгъэплъ. Урысейм къыбгъэдэкӏыу мы гъэм Евровидением и утыкум зыкъыщызыгъэлъэгъуэнур таджик лъэпкъым къахэкӏа уэрэджыӏэ Манижэу къыщыщӏэкӏым, мыгуапэу абы псалъэ куэд хужаӏащ. И нэхъыбэм ахэр лъэпкъ зэхэдз зыщӏ цӏыхухэрат. Ауэ Европэ утыкум щигъэӏуну абы итха уэрэдым куэдым я еплъыкӏэр зэрихъуэкӏащ. Ар зытеухуар иужьрей лъэхъэнэм Урысей къэралым ис бзылъхугъэхэм я дунейм, я гупсысэкӏэм зызэрихъуэкӏамрэ абы яӏэн хуей хуитыныгъэмрэщ. Дуней псом гъэщӏэгъуэн ящыхъуащ Манижэ Евровидением и утыкум къызэрихьа бостейр. Ар къызыхэдыкӏар Урысейм щыпсэу лъэпкъхэм я тхыпхъэ зыхэплъагъуэ щэкӏ бзыхьэхуэ къыхурагъэхьахэмкӏэт. Апхуэдэ фащэр зигу къэкӏар Манижэ и анэ Нэджибащ. Абыкӏэ бзылъхугъэм игъэлъэгъуэну хуеящ ди къэралым лъэпкъ куэд зэрыщыпсэур. Инстаграм жыхуаӏэм де къэслъэгъуам хуэдэу Бохуцей яд Евровидением хэтыну щэкӏхэр со всех республик зэхуахьэс щыжаӏэм, сыхэтынкӏэ, дыхэтынкӏэ жысӏэри, си нэӏуасэ хъыджэбз цӏыкӏу Шэрджэс Аминат хуэсщӏри, Аминат, мыхуэдэу зыгуэрурэ дыхэбгъэткъэ жысӏа. Арати, давай дыкъегъэплъ жери, иӏэт лэжьыгъэ Шэрджэс Динэрэ Шэрджэс Аминатрэ зэгъусэу ящӏауэ лэжьыгъэ дахэ гуэрхэр яӏэти, дыхэдэ къыхэтхри, почтэкӏэ едгъэхьа. Письмо дэтщӏыгъуа мыхуэдэу ди адыгэ ныпыр бохуцейм нэхъ ищхьу расположить фыщӏ жытӏэри хуэдгъэхьа. Мазэрэ ныкъуэри текӏыж, Аминатрэ сэ дыщыгъупщэжауэ Первый каналымкӏэ хэгъэнауэ содэӏукӏи передачэ Евровидением щхьэкӏэ ящӏти. Содэӏури письмо езгъэхьа дыдэр псалъэ а стха дыдэхэм къоджэ. Нам на почту присылают письма, что вот мы с такого-то региона. Разместите нашу подвеску с изображением адыгского флага на видном месте, на платье. Для нашего народа это принципиально важно. Будем следить, держим кулачки, желаем нашей прекрасной Маниже только победы. Пусть весь мир узнает, что Россия сильная, многонациональная страна, и Манижа наш ярчайший представитель. Адыгэ ныпым и теплъэр Манижэ и бостейм тедауэ зэрыщытынур щызэхахым, Евровидением абы и утыку ихьэгъуэм ди лъэпкъэгъу куэд кӏэлъыплъащ, ар зигу къэкӏа хьэбэздэс бзылъхугъэхэри яхэту. Етӏуанэ махуэм езы конкурсым деплъри, бохуцейм де къэслъэгъуакъым ди адыгэ нып, ну, ди посылкэр. Тӏэкӏуи си жагъуэ хъужа. Антӏанэ уже опять же Инстаграм де акӏэ-мыкӏэхэм къэслъэгъуа мо ди бохуцейм нэхъ плъагъуу ди посылкэ цӏыкӏур тети хуабжьу си гуапэ хъуащ. Ди фӏэщ хъуакъым. Ар Москва нэс нэсыну, ар щӏыпӏэ де мыкӏуэдыну, ар аргуэру Роттердам, Нидерланды нэсыжыну хэт зыцӏыхунтэр, ар абдей ӏуплъапӏэм трагъэпщӏэну хэт зыцӏыхуныр, а письмом ди лъэӏур ягъэзэщӏэну, ахуэдэу фӏыуэ къытхуэщыту ди ди лъэӏум ахуэдэу внимание кърату трагъэпщӏэну хэт ицӏыхунт. Ар и щӏыбагъымкӏэ тебгъэпщӏами хъунут, ауэ и гупэмкӏэ дызэрылъэӏуауэ ящӏати, хуабжьу ди гуапэ хъуа. Япэкӏэ зыдущэхут, ну, едгъэхьащи едгъэхьат, сыт ахуэдизу жытӏэу щэху цӏыкӏуу дыщысти, нтӏанэ уже зыгуэрхэм къатхыу щӏадза, Къэбэрдейм къикӏыу бзылъхугъэ цӏыкӏу гуэрым ирагъэхьауэ жаӏэу къыщыслъагъум, все-таки ди дэ ди къуажэ цӏыкӏум зэрикӏар, дэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым икӏыу абы нэс зэрынэсар, дигухэр игъэгуфӏэну, игъэгушхуэну стха. Мыпхуэдэу дэра езгъэхьар, Шэрджэс Динэрэ Шэрджэс Аминатрэ я лэжьыгъэр сэ езгъэхьа жэу стха. Нтӏанэ уже Тыркум щыщуи письмо гуэрхэр къатхыу щӏадза, ди гуапэ, тыркубзэкӏэ, перевод бощӏ, уоджэж, ди гуапэ, ахуэдэу молодежыр патриотичну зэрыщытыр, ди адыгэ бэракъыр къызэрытлъэгъуар хуабжьу ди гуапэ жэу цӏыхухэм къатхыу щӏадзати, хуабжьу си гур игъэгуфӏа ахуэдэ. Дыщӏами ахуэдиз хэлъкъым, ауэ уи гур егъэгуфӏэ ахуэдэу дахэ псалъэхэр къыщыпхуатхкӏэ. Урысейм икӏа уэрэджыӏэр Евровидением и финалым пхырыкӏри ебгъуанэ увыпӏэр къыщихьащ. Ар утыку зэритамрэ абдеж щигъэӏуа уэрэдымрэ цӏыху куэдым я гум къинащ. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Кисловодск щызэхэта Вагъуэхэм я симфоние зи фӏэщыгъэцӏэ еянэ Урысейпсо гъуазджэмкӏэ зэпеуэныгъэм текӏуэныгъэр къыщахьащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щыщ Сэтэней къэфакӏуэ гупым. Абы ятеухуащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Али-Бэрдыкъуэ къуажэм къафэмрэ уэрэдымрэкӏэ Сэтэней цӏыхубэ ансамблым пӏалъэ къэс къыдэкӏуэтей щӏэблэм зэрахъуэкӏыурэ илъэс блыщӏым щӏигъуауэ адыгэ щӏэнхабзэм и пщӏэр иӏэту утыкум итщ. Мы гупым нагъыщэрэ щӏыхь тхылърэ иӏэм иджы дыдэ къыхэхъуащ Кисловодск щекӏуэкӏа Урысей псом гъуазджэмкӏэ и зэпеуныгъэм къыщахьари. Блокитӏ щыӏэти, блокитӏми къафэ зырыз тщӏыри, дызэрымыгугъауэ къыщӏэкӏа тӏумикӏи первыр къыдата къафитӏым. Хуабжьу куэд къекӏуэлӏа 100 коллективов щыӏати, народнэмкӏэ къафитӏымкӏи первэ зырызыр къыдата. Сыт хуэдэ къафэ къэвгъэлъэгъуахэр? Уэ сэ сыт щыгъуи дэнэ дыкӏуэми первый си адыгэ къафэ зэзгъэлъэгъуэным сыпылъщ. Адыгэ къафэр дэ ди адыгэм хуэму зэщӏэкъуауэ мис абыкӏэ къызэӏутха. Оркестр хьэлэмэт тшахэ, пшынауитӏ, бэрэбэнауитӏ, пхъэтӏыч, къамылхэр хэту, государственным хуэдэу яхуэмыӏуатэу апхуэдэу къафэр абыкӏэ тщӏа. Етӏуанэрей блокым Ислъэмей жоуэ псынщӏэу къафэхэр щӏалэ цӏыкӏухэми лъапэ лъэгуанжьэхэр ящӏу, ахэми дэгъуэу ящӏа мис гуэрхэри хэзгъэхьа. Къэрэшей-Черкесым зэрикӏамкӏэ адыгэм ди шыгъу-пӏастэр танцым хэту преподносить тщӏыуэ мис а мэрэмысэрэ тхьуэ къэтхьыжу яхуэтхьу, едзакъыу, обычно зэрагъэблагъэм хуэдэу апхуэдэу къафэм хэту тщӏа, хуабжьу ягу ирихьа. Лӏымахуэ Алик зэрыжиӏэмкӏэ, и гуапэ хъуащ и гъэсэн ныбжьыщӏэхэм зыкъызэрагъэлъэгъуар. Уеблэмэ, къуажэм зызыщагъасэ сценэм къытекӏхэри, репетици ямыщӏу, зэуэ зэхьэзэхуэ утыкум ихьахэщ. Дауэ къыпщыхъуа мис мы Кисловодск зэпеуэныгъэ фызыхэтар? Псори апщыгъуэтэм дыгужьейти, итӏанэ дыщынастроенэ зытщӏат Кисловод дыщыхэлъэдами, и дыгужьейт псори, зыгуэрэ къэтхьыну пӏэрэ жытӏэт псоми. Итӏанэ ди ансамбль щыжаӏатэм псори дыгуфӏат. Ар итӏанэ етӏуанэ иджыри зэ ди цӏэ щыжаӏатэм япэ увыпӏэр къэтхьат. Итӏанэ псори дыкъитӏысхь дытхъэжу дыкъэкӏуэжа. Утыку уихьэным ипэ мис мыпхуэдэ лэжьыгъэ куэд ебгъэкӏуэкӏын хуей, куэдрэ зебгъэсэн хуей. Уегугъумэ, нэхъыфӏу пхуэщӏыну псори узыхуейр уи гум илъмэ псори пхуэщӏыну. Нэмыщӏ путым утеувэу укӏуэн хуейкъым абы уи цель бгъэувам абы утету укӏуэн хуей, нэбгъэсын хуей бгъэщӏар. Кисловодск коллектив куэд щыӏащ, ауэ сэ си гуапэщ япэ увыпӏэ къызэрытхьар. Сэ сызэрыцӏыкӏурэ сыкъэфэну сфӏэфӏщ. Сабий ӏэджи къызэрыфэр слъэгъуа, ахэри сэ сигу ирихьати, сэри сыкъыхыхьа къафэм. Хуабжьу гуапэщ Сэтэней къэфакӏуэ ансамблым илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ къилъэща фӏыщӏэр зэрамыгъэкӏуэдыр. Нобэ къуажэдэс щӏэблэр адыгэ къафэм дезыгъэхьэх Лӏымаху Алик я ныбжьым елъытауэ гуп бжыгъэ егъасэр. Абы игъэув адыгэ къафэхэм зэщӏэжьыуэу щӏэтщ пшынауэ цӏэрыӏуэ Лӏымаху Зэрылэ игъэзащӏэ макъамэхэр. Хэткӏи гурыӏуэгъуэщ сабийхэр къафэм хуэбгъэсэныр зэрымыӏуэху псынщӏэр, ауэ уи зэфӏэкӏхэр утыкум къипхьэн папщӏэ гупыр адыгэ фащэкӏэ бгъэдэхэн хуейщ. Абыкӏэ фӏыщӏэ зыхуэфащэр адэ-анэхэмрэ Хьэбэз и гипсыщӏ заводым и унафэщӏ Аргун Олегрэщ. Хуабжьу гуапэщ Алибэрдыкъуэ и Сэтэней къэфакӏуэ гупым фащэ зэмыфэгъу зэкӏужхэр я къафэ къэс техуэу зэрызэрахъуэкӏыфыр. Иджыпсту мыхэр коллективыщӏэну илъэс еплӏанэр йокӏуэкӏ, адрей коллективхэр щӏэзгъэкӏа, мыбы къафитху уже сиӏэхэр. Итӏанэ схохьэ адэкӏэ пэмыщӏ ди гъунэгъу лъэпкъхэм я къафэхэр, абазэ къафэ, абхъаз къафэ, мис апхуэдэу. Убыхскэ, адыгскэ диӏэхэр, ахэр ящӏхэ. Иджыри Алыхьым жиӏэмэ, мыхэм илъэсиплӏ, илъэситхукӏэ сащогугъ иджыри къытхуэфэнхэу. Мис иджыри куэд мыщӏу сентябрым наборыщӏэ сщӏынухэ. Алибэрдыкъуэ и Сэтэней къэфакӏуэ гупым хэт ныбжьыщӏэхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэ пӏалъэр къихьами, увыӏэ ямыӏэу июлым къапэщылъ Туапсе щызэхэтыну лъэпкъыбэ зэхьэзэхуэм зыхуагъэхьэзыр. А лъэкӏыныгъэр абы ягъуэтащ Кисловодск текӏуэныгъэр къыщахьа нэужь. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэбэз щэнхабзэм и уардэунэм деж щызэхэтащ хуиту бэнэныр Инжыдж псыхъуэм япэу къыдэзыхьа, спортымкӏэ СССР-м щӏыхь зиӏэ и мастер, Урысей Федерацэм и мэкъумэшым и зыхуэфащэ лэжьакӏуэ Аргун Юрэ Абубэчыр и къуэм и фэеплъ турнирым и япэрей зэхыхьэр. Абдеж кърашэлӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏыпӏэ куэдым я лӏыкӏуэхэу ныбжьыщӏэ щитӏрэ щэныкъуэм щӏигъу. Абыхэм я ехьэехуэм дыхигъэплъэнщ Щакӏуэ Мусэлей. Шэджагъуэ нэужь хуегъэзыхым Хьэбэз и уардэунэм къыщоӏур гур къыдэзышей ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэм хуауса уэрэд телъыджэ икӏи абы и ӏукӏэм дэхъуу урысейпсо лъэкӏыныгъэ зиӏэ хеящӏэ, спортым и мастер Адэмокъуэ Елбэрд фэеплъым щызэӏэну щӏэблэр утыкум кърешэр. Икӏи мы турнирым и хеящӏэ нэхъыщхьэ Жымэкъул Мурат, Хьэбэз куей администрацэм и ӏэтащхьэ Жу Тимур фэеплъым и зэпеуэм хэтынухэр алэрыбгъу техьэгъуэхэм зэрыхуэхьэзырхэмкӏэ хъыбар ирегъащӏэр. Абы иужь куей унафэщӏым турнирым хэтынухэми, гъэсакӏуэхэми, хьэщӏэхэми, къуажэдэсхэми Аргун Юрэ хуэгъэза псалъэкӏэ захуигъэзащ. Как патриот спорта, как труженик у истоков зарождения вольной борьбы в Карачаево-Черкесской республике и в Хабезском районе. Нам хочется, чтобы этот турнир ежегодно проходил в память его в этом районе, чтобы дети следовали его примеру, чтобы память его никогда не гасла в наших сердцах. Абыкӏэ теубыдэгъуэ яӏэу спортымкӏэ министерствэмрэ Аргунхэ я лӏакъуэхэмрэ ар сыт щыгъуи къыддаӏыгъ къудеймэ, дэ тлъэкӏ къэдмыгъанэу Аргун Юрэ и фэеплъыр тхъумэн папщӏэ ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэм зедгъэужьыну дыхуейщ, жеӏэр Жу Тимур. Къэрэшей-Шэрджэсым и сенатор Къэзанокъуэ Кърым Аргун Юрэ игъэсахэм ящыщ зыщ икӏи спортым и мастер хъури куэдри утыкум итащ. Аргун Юрэ и фэеплъ турнирыр къезыхьэжьахэм ари яхэтащ. Ауэ а махуэм къызэхуэсахэм гуапэу къахъуэхъуа нэужь мы махуэ лъапӏэм закъызэрыхуигъазэм зэхыхьэр езыгъэкӏуэкӏ Мамхэгъ Зуридэ псори щигъэгъуэзащ. Адэкӏэ псалъэ ещтэр Къэрэшей-Шэрджэсым спортымкӏэ и министрым и япэ къуэдзэ Тхьэгъэпсэу Ахьмэд. Второй день в этом прекрасном зале проводится турнир памяти выдающегося человека, мастера спорта СССР Аргунова Юрия Абубекировича. Дэ зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым апхуэдэ цӏыху щэджащэхэу спортым ди хэгъуэгум зыщегъэужьыным елӏэлӏахэр. Юрэ хуэлъэкӏащ зэчииныгъэ зыхэлъхэм цӏыхугъэшхуэ яхэлъу игъэсэн, Алэрыбгъуми гъащӏэми щехъулӏахэщ абы и ӏэгум щӏэкӏахэр. Мы турнирыр къезыхьэжьахэм фӏыщӏэшхуэ яхудощӏыр, сыту жыпӏэмэ ар куэдымкӏэ ди щӏэблэм я щапхъэгъэлъагъуэ яхуэхъунущи, жеӏэр Тхьэгъэпсэум. Зэхьэзэхуэр гъуэгу тегъэхьэным ипэ ар зи фэеплъ Аргун Юрэ я гущӏагъщӏэлъу зэрыщытыр къагъэнаӏуэу куэд къекӏуэлӏахэщ зэхыхьэм. Аргун Юрэ и щӏалэгъуэр дэзыхьахэм ящыщщ Шыбзыхъуэ Алимырзэрэ Шорэ Борисрэ, тӏури цӏыхухэм я пащхьэ я ныбжьэгъуфӏым хуэгъэза гукъэкӏыжхэм хэщыпыхьыжхэурэ къэпсэлъахэщ. Иужькӏэ мыр Шыбзыхъуэ Алимырзэ адыгэбзэкӏэ къытхуиӏуэтэжащ. Юрэ щхьэкӏэ куэд жыпӏэфыну, ауэ нэхъыщхьэу цӏыхушхуэу зэрыщытар, адыгэ хабзэ, адыгэ нэмыс абы зэрыхэтар. Апхуэдэу гущӏэгъу иӏэу сэ цӏыху срихьэлӏакъым. Цӏыху куэдым садэлэжьа, слъэгъуа, ауэ Юрэ хуэдэу зызмыхъуэжу, а зы пӏэм иту, Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ уэ къомыхъулӏауэ щытми, нэгъуэщӏ гуэрым емыхъулӏауэ щытми, абы зэрыдэӏэпыкъуным пылъу щыта. Унагъуэ сабий куэд зыдэсхэм ядэӏэпыкъут. Абы къинэмыщӏауэ здэлажьэм и дей цӏыхухэр игъэлъэпэрапэу, игъэщхьэжагъуэу щытакъым. Рано или поздно я сам знал, что этот турнир будет. Но если опоздали, я не знаю, при жизни надо было этому человеку вот этот турнир посвятить. Ар Къэрэшей-Шэрджэсымрэ Ставрополь краймрэ я бэнакӏуэ нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщт икӏи Урысей Федерацэм и гуп къыхэхам хэтт. Зы къэхъуа гуэр фхуэсӏуэтэжынущ Юрэ ехьэлӏауэ. Бекмурзов Михаил осетин бэнакӏуэфӏыр куэдым фощӏэжыр. Абы дунейпсо кубокыр къихьауэ щытащ тырку-адыгэ бэнакӏуэшхуэ Олимп дыщэр зиӏа Аталай Махьмудрэ езымрэ щызэбэным зэрытегъэкӏуакъым. Аргун Юрэ Бекмурзовым щыхуэзэм зэрытемыгъакӏуэу алэрыбгъум къытекӏыжахэу щытащ. А щапхъэм куэд къытхуеӏуатэр Юрэ и зэфӏэкӏым хуэгъэзауэ, жеӏэр Курджиев Сахьид. Бэнакӏуэ ныбжьыщӏэхэм зэӏэныр зэдаубла нэужь зэхуэгъэкӏуатэ жыхуаӏэр ямыщӏэу ерыщу зэпэщӏэтахэщ, дэнэ лъэныкъуэ къикӏахэри хэгъэрейхэри зэныбжьэгъуныгъэ зэдагъуэту зэхуэгуапэу, куэд щӏауэ зэнэӏуасэхэу зэдэлажьэ гъэсакӏуэхэри зэдэуэршэру, ауэ ерыщу я гъэсэнхэр зэӏуагъэщӏахэщ. ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэр фӏыуэ зылъагъухэм гунэс ящыхъуа щӏэблэщӏэм. Игъэгушхуахэт куэдыр, псом хуэмыдэу мы турнирым деж кубокитӏ къэзыхьа Бещто Дамир. Нобэрей схваткэхэр фӏыт, конкуренциери нормальнэт. Къыщӏыуатар сыт мыдрей кубокыр? ӏэмалыфӏу зыкъызэрыбгъэлъэгъуара? Зыр сыбану первэ къызэрысхьам щхьэкӏэ, зыр фӏыуэ сызэрыбэнам щхьэкӏэ, си техникэ фӏыуэ сызэрыбэнам щхьэкӏэ. Дяпэ ди нэтынхэм мы турнирыр зэхэша зэрыхъуам убгъуауэ фыщыдгъэгъуэзэнщ. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ фыкӏэ.